Namanya Bapak Makassar Dua Raya ya. Ah, iya. Namanya Makassar Dua Raya. Ya. Sang juara. Oke. Terima kasih, Pak.